Ndatanze mwiriwe na mwakeye kuri wowe usanzwe ukurikirana Eric Burundi TV aho usanzwe uherereye hose mu mpande zine zose z'isi. Nongera ndakubwira ati iri jwi wumva ni rya Simba from Side, intara y'ubumanuko. Hama ndagusaba gukanda subscribe na share eka na commentaire. Niyo watahura ikiganiro, tubwire uko wagitahuye cyane. Hama n'umunsi tugarutse, tugaruka ku makuru y'inkino, tuganira kujya twama twabazaniye amakuru atandukanye. N'umunsi inkuru nshaka kumenyesha ni inkuru y'urukino rwa tennis. Urwaruka rw'Uburundi rwitabiriye amahiganwa yabereye mu gihugu cya Tanzania y'abakinyi ba tennis. Nibyo shaka ndabashikirize muri kano kanya. Eka nongera ndabibutsa, kanda subscribe. Imidari ishika kuri 6 niyo Uburundi bwaronse muri rya higanwa rya tennis ry'abatarenza imyaka 12 ryariko ribera mu gihugu ca Tanzania. Abahungu bahejeje iryo higanwa bari mu kibanza ca kabiri mu bihugu bishika kuri 8 vyashoboye kwitabira muri iryo higanwa ku wa 30 Umukakaro 2025. Bashoboye kurushwa n'igihugu ca Kenya. Aho novuga ko bashoboye kuzana imidari ishika kuri 3 y'ifeza. Tugarutse ku bigeme, nabo baronse ikibanza ca gatatu, aho baje inyuma y'igihugu ca Kenya na Ethiopia, baca baronswa imidari y'umujumbu. Tubibutsa yuko abakinyi bashoboye guserukira igihugu cy'u Burundi c'ab'imyaka itarenga 12 ari nka Guy Froila Ishimwe, Jaira Mbakuye, Rashid Alfred Habonimana. Aho nongera ndakwibutsa neza yuko nimba utarakanda subscribe now, please kanda subscribe kugira ngo uzokomuronka amakuru ari update, ari ku gihe, uyaronsa na The Simba from Seed, intara yo mu manuko. Aho ni kuri Eric Burundi TV. Utarakanda subscribe rero, kanda subscribe kugira ngo ukomeze kwironkera amakuru ameze neza kandi anyoboye. Ndongera ndagusaba, commentaire yawe irakeneye cyane, ifise agaciro kanini kugira tumenye ingene wakiriye kino kiganiro. Murakoze cyane.